Mambati Gando mamsie Mulenda Ward Wanchali na ande igande chief majority ya county yetu ya Kisii yaani Bosongo sali toka ligotoka Bosongo chituku njenda etenda chakira mai ga kamera chimonga bere naro chikri naro che TV osoro kuomana sana ogoteba nga umuske Zibarati une gama na ito ya Kisii County ngaba chumbe ba Kisii County ba kusimbali nere ama na ba MC ba Kisii County ngambali ama na Zibarati gata etente bio soro manyago chase oyo minto onyo kanera yara kwani osoro jenda etengo tenga ligeri biashara via national government oba maana bwa maneno osoro genda tebie president tikakonya kobanga ayenga no gavana ya Kisii County ukonya kwa tebi genda tebie president abantu obogima bwaba kongeire Kenya ngima osoro genda kole bintu bune bitadizwaho cyolire ko rubogirango atete abagirango nyense yakongire abantu bachandekire osoro abantu bachandekire obogima bwomire patuli ko tebi president wande teri president Ruto nyense yaherire abantu bakoli yagia abantu nkende nkeyo bakolia amaguta mentira osoro no tebi abantu ngamware tukuyo maka abantu bakomera of course bituma mwaka irigwe ebitume ebina bakorusi mambi bayeke barusi msasa babayeke barusi mara babayeke batali koragira muntu takonyara koragira ekiagara amaguta yechinyeni achire ligoro esukali muntu tali kunyone turungi abantu bakanyure none likairo tokonyara abantu bakonyoma kairoka muntu agando okora chindi mumigero osore kinokeroche baro n'abantu babo bakugira ngo bachandeke tigakonya kogwaki gabana kuruma konyo komobete osoro ntete ngotebiga omogaba no rweto omosike James Yongwai no kwale ngege pindi ke kyara tekero ngwale ngobisi ngaki none yemote yogwa kolete no ngwaye gasi lakini Yongwai managed agakora biraba chumbe bagusi agatabuki emyaka yaye 10 ongwaye agatema agakora emyaka 10 bagakora litangani gepindi getangani barenge ne women rep yale kuru kumelio tara kuru seito omosike Kirisio bule mune senator lakini mbachi etiko bamu ikabachi etiko kale biashara byabakando ongwa katigaroro bi the same thing applied to another level Simba Arati bune gabana ya Kisii anye mwamutamire ka kando tikagabana kolega asuno ongwa kolete agatabuki ipindi bya emyaka 10 kende getai ongwa ga kolete bira bachumbe bande bansumara kwenye kurutosoro abakwale kwenye kurutachinta chona bano koruta obo maene wifini to ka complete ge pindi bya kabisa kende getai ongwa katina buno mosaja akagenda ka bono na arati oro na ndi bune tuaniende nere kora kolera busi ebinte byonya kwa kachimba akera Ruto matebi nga Ruto busi ntoranyora ke osoro korukwachu atoka beku chief with majority yaki yekwene ya National Assembly totebyo mugusio yo mugwacho ri abantu ngonya kwa bari chi ebirugo mabu chi abantu bairu ebirugo rutako beka ekabegete mwaba yok ayengo kwa bekiro mugusi totebe kwa ngusiri kwa bekire gabu ora toga likusiga ngana ngusamano nyarebe be ningobegete Rubano gotete omusesi Barati achikoba abe kusenkende gabu undati ungogotigara Bosongo totigo muchiasa bwana gabwakere chikora kunenya bogirango kuno muchumbe kolega asiya yugo chumbe wanyenya sawa kwanye tokaibo go whip the National Assembly. I am here as the chief with majority ya Kisii County go whip abantu ba Kisii County osoro kolega asiya anya tori konyara kanyakora uyare na batoko diri na bwana na no monto market gango kani chikura nyiko libugo asitore talia ya toko je kusabe kura nayo go joto sabe nando so intelligent okerais ngobo je osenekero kyakusiyo kenyole igaba ababoli no kabakanda imupio igoro soro igora nyanga liali yakiro korumate likaligo kikororo kujimati toko kero teri rais kobe gaba na ye county kai Galiga to Kerais, Igobona, Kanyaka, Kolera, Ayeboli, Nuto, Nakito, Konya Bantu. Obokimabua, Kongire, Amaguta, Bukina, Ma, a weekend, Commander, Tokora, Kanye President, Mr. President, and say, I teach us a Senate. Senate and I watch it all, my woman, as it was to Mocha. Iga Alinia, Mure, Canis upon Charlie Martin. O Calor, O Camino, Corvese, Way Caransity.
okasaba amabera ng'amani kanisa imetore abantu kabali kanisa no bakosaba amabera no bakosomera pendesia okasoma pendesia bosi bw'omusasiroti okateba fata toko saini na gavana ni numo maete na moko sanete because ndunto maete na ade kero monta akosoma pendesia ne ara bi komanyete biba akolete ki akolete ndunto maete bibo akolete na gavana arati nino naye gwachieto kamanyera fata nga fata lakini tomo anyeti gwakwa ne tokaibwe bibe ya uno ko bitroma de pendesia okasoma bateba nga kakina saba speaker kale ga national assembly umusika Moses Wetangula atubu atani toichama tokalega asiama tali arati uko sabete nga mubwatane naye kwaye ane tisikuruisi kwaye ane tikuruga je uzabama bana ga yuko rusirenda arati uko murukani tonya tigabwe so yetintiraime tonya gwachiete gotenena naye biekanya miobo tali ondo kwanete nabangi nabe kanisa barenge bakagokani ngomongi na turaya kanyeka inki naye tonya gweso elie setentaima kanyeka sukamaega tenya inchukara agacha bonchali nyoba abantu bakorore ngae ne wimenera kore ya discount for bonchali no nyuamire ono no muchimba kole tiari kanisa tonya ngaki kaibuo babole tionye kwaro chena kibakuo gerete na abantu bakuo gerete tali ondo babangete naye gwachete na gwachete iko chena ale ko basabanga senator omosike onyonka tigakonya gwaka akasiasa iko chole me senator oleta abagusiamu gwate sigaba negas anye kole tayale kokorama nabagusi tigakoranga ondogocha kwarane aromuya ondogocha kaibona kamogocha konyora omonto matebe nganyare benero senetayo nyonka nkwarwani ungwa nonyole ngo mogetutu ino tata ngote omane ongwa koleta chikubosi bine sabuni magasiga orutachinta jonga ya nsibeli rakisona nchi asire ongwa kokani ngarakisona nchi arweto ongwa mochanda bano kwarolo ongwa enkale bano kwansira komoto kwansira koitara ayentu komanyeta ande wino nga ayenki okolia yando bwato kebyahale bikwata mpigo toka toli kwa bukende keliwarangana tie nkole yawo mananya saba sini pijama